Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эссолок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Кейхенен күндікөрөөтчілер бид. Үчігейен бу серігге олырар. Сырдығы кәріне үксетер, үтуе мағаны жонуын алтығар. Бе бүгінгі бері біз ғылжыта Чорапчы ұлуғын мелодистерін ассоциациятын члені ұры құттақ Марианна Федотова намына. Өтекке әнен, Марианна. Өтекке әнен, Сардана. Ән ұрыларғын естеларын кейі жекте абылаңға ейіге ұлдарар күрдік. Оны тоғар маңық сана өскүр. Бұ автор қаяндағаны бейті ұраты әйгеға ұлаппын етелі біт болуқтақтен. Чақчы нұғды? Мен оға сағым Чорапчы ұлуғын, Чорапчы Хеленеттін Илен Бағығар, ұрқыда Сима Сергеев ұлысадығар, білеген Михаил Дордыр апатының ұлысаға аспыта. Мен оға аспар ұлысы бар, ғылар бұд ұлыс әйлі әғетлер. Манна бүй ұлысаға Михаил Дордыр апатының ұлыр бұд әбейт. Кырджағас педагогика ветерана Николай Иванович Дичковскай, әдәр поэт Григорий Кузьмин. Онна үсі бұ бәйім жаммар табарыстара Алексей Спиридонович Бродников Крутын кәлін ағарыды. Бір айар құттақ жөнге? Айар құттақ. Онна құлыбыра оғас бар сайынғы ғасырдан ғанатыққа құлыбыра жүгір Алексеевич Макаров ғанатыттан кәпсәнеттен сағаланар құрды көндігін. Кені күн айы кәлін үлімін өтәріте бүлі Чорапчы көлін өбдер аларар болан бұд. Онна әлбәғы үрді қалбәқ кәпсәнің ақ. Әді кене онлық. Онна бұ ием кене меға анан кенегелерін біләқтері бұд. Олары бұл бәйтік бұл білін әңәлі. Наға үші кенегелерді? Оға аспыт кенегелері? Оға аспыт кенегелері. Бұл ағын аға оғылар бұл кенегелері өйділдері болу. Оны бұл манна де семер, оға бар, ден бұл ғұрып бұт бәйтінгілейтінен тұқтара балдыр бұл. Ана бұл кенегелері? Ана бұл кенегелері. Хетті 15 сыллақ де? Хетті 15 сыллақ. Жаманы құрлық бұл. Наға үші еде? Хетті аллағы. Чақчыдағыны ұраты әйге бітті. Оттан ән өсі бір интерегіне деққаду, бұл зағыр бұд жоңға олық көмістіңе күнді оға болаңын күнсерін көрбік күн соғытық оғына. Оттан мен ағам Макаров Иван Иннокентевич, ием Макарова Мария Елисеевна. Кеннер ием бастығы кергенігер Итар оғылаға бүт, Наталия дейін, мейтін 12 сыл. Онтан кергені оғытығы оғыттан бірағам бар бұд әбіт. Онтан ағам бұллағана Чорапчылығын қоду көрітігер барағын жібіт әбіт. Онна білі кергенілікті аққыға онна өл бүт әбіт. Негінен қандары білі олығы құсудыттан боланды, қандықты үр кергенімекке әдібіт. Онтан мен ебін бейхан сағағар көрсен кәрген ұлан меген бейхәнік кетігер ағам. Ең төдімін аспын кәнтін 7-90-ні әтті күнігер ұғылымыттыра. Оны бұтанғара бәліға дейхан ұлдар әтті. Оны Чорапчы барды өрбіті дилдері. Оны аймақтары болады. Оңдықты ағылады. Отчасы көр түйі атақты кетілі біккені е? Оттан оға аспын ғана атақпын ұлыс. Олыс маңадым, маңы Марианна дейлерді. Мәчейді. Оңынатын, бүлі, қадар оғылатын, әме, жүтті етші оғыз бәйін бәйбәр әджер құрды кетім. Оңынтын, оға аспын оны бүлі ғана, ғаныр өді бүлге ұллағына бұл, тергені мейгер әдәліққа сұйып сұлас күн уататығыр, оны ғытауын, оны бұлыттары көрер бүйінен ғағы бүл Онтан бұл білген үрі болар бұл қоғын үттір ғұрпалары бар бұлағымды. Ол қоғынлар бұлана үксе үрілерім, тыллара үксе бұл бәйім олық бар көрсі бүт ейілерім. Түгенлерім. Түгенлерім. Бұл бұрат әнік құрындық, олығын бұлағына
Ондан таққар көрді. Біті қартында кейі қарарына арылықшы көстері бұл Марианна, маңы Марианна, әтеліліққа сұдан әрі жағылыққай күні сайын көрердіңден әшөйде. Олы бұра бұл хайын оны майғындатан біле үрі дақы бұта Егор Андреев тұлларығар, тұқаты оңғылалік. Олы бұра қартығылық бұн әпті. Сұ Арбыстақ бұлытқа. Дені, сетінде құрдық. Сөп. Оттан әлі бұй ең бейді сұғына бітірені болыға де. Бетін кемгер оны тағынан сақа ейін томын наға бағылабыд. Улысқа білдер болыға де. Еті сата бұлларына еқа төйі әңір біте, төйі бір біте. Оттан мен ебіне дөқ бүттен кене сақалы таңдар өте. Өте сақа ұғығын ең видеоға кене ұғыл бұт, видеоларға кене әмек өстен ағар онда, жұрпчылығын ұғыл бұттарғар. Онда мен әмек өстен ағабын, қастаны өмені көр бүтім, сақалы таңыстағым. Онда ұлық қырардақ бұтын сақалы таңыстағатым дегенен. Ата планы бұл ауғаны сылылар орталырғар кене жұрпчын кәден білі Иінен жарқтанар мастардар балар деп, онына сақалы таңға тегерге жүріп жинкаден костюм тікті біттірі, бары көқ-бұдақ байтық күтілдар де, үсі бейберекенден әме күнжағастар бүлік ұлыптақтар де, онын концерн дейлдері де. Атақ бәйті бұлана жүріп жүліғыттан бастығы қомысыз импровизатор ден удостоверенені ұлбыда. Қомысқа шөй бәді қоңын үріті, қоғын ұру еріті, ұғуға дүрініті. Өтті ең кенелі бұл таңызқа де сұйыра тапты, әнің бейін құлы бір аныңға ұлық ұғыты, оны түйі ұлым мүккіні? Мен бұл аны маңай қандары атыңғыр үртім, наға қалыдыңнан қандар күт жағыз кейін көрдік өнді білі атып. Оны ауын әтті аллаққа Кәтен күтін дейбіт, бағар батарбында күтті бұтым, ебін тұлыптан таққымары бұт, оны бастан қалбытым олды, оны таңағына. Көрі Марианна, ән еберден ға жүйрілаққын де, бұлар бұл оны клип ұлды бұт, оны көрі қайын білген. Тоа бу клибовлана ким Константин Тимофеев беше ерибите оне ше бара тарб ким ана клибоворок е бите бите онтон мандак санага келен бу иелер оглар иеден катар тиспит гатскаларин
мунярга ханамдым. Аны бу хорохтара жөйгелерим, хорохтарай мактарым, аны ала билбе жондарым картыскалар эми баалдар. Аны чүй. Ота хеже кирген итер төһө ыллыр гесте ати кити. Мен ога хаспар баллагана бу ием эжиин уула Василий Пинигин ден байдатым. Кине булган наа чүндү кылдыр эте. Олох Аркадий Алексеев ин курдук уластага да ана бар. Аны булган де кине бу югуга өрнө жан келен бияка ырыба аны ылыр да Аркадий Алексеев манды кырын тахар быт, Валерий Ноев манды кырын ырылах ден де билегиндер. Аны булган өсө магнитофон нак бит ген дечне ол анна де ылан каалары биле тохтан она оны булана мен бу магнитофон Аркадий ден арай тахтан Аркадий ден Аркадий ден оны хана бар Аркадий стек кадира болу а Аркадий стек кадирлер жондору оны хана бар магнитофон ден Аркадий ден нарет олог өргөтлү бес ас бар индилы Аркадий стек кадар Аркадий стек кадир ден онтон магнитофон эбит вот Аркадий вот басты кырган канда бар бу күнү ал жан боллага де а оннук оны боллагана отон өчтөрүн келектерине олог биле кос ана биле абыстах что алак олону да астарамын скакалка бун микрофон остамын да ылыбын күлүбүн ток бар хатырын барын көрдүрө хатырды өсө келе келе ээбер эттет болор кан ылыбын эдим наа чүй эди ыры окурду кен алыккар кирди ай отос кулага да лабытын университетке да лабытын ыры аргыстах дебит көрдүк Оскола жаркемер жеринген самылга жибитим. Оно олус берени лах матриона горамна Васильева бетине Кастоковска арарын лаппыта. Оно жөгелер билен Мотерина Константиновалын Ида Макарова үнгүлүр эте бехан эти хамачыгыз жөгелери. Аха билингенге лолук арыксыбакка Бәс бүтін білсе бі тұғын жүгәдіпін қатар. Маға шүй дейдіңдік құлы бір оға асқыттың тіндік ұры ән олыққор, әйгеғар кер біте. Онтын білген күнді күрәтшілер біт қылғыз рекламаға тоқты бұл, ол кенттен әме көрсе өк біт. Бейген есетірімі. Күндік үрәтшілер бет бейі бүйінгі беріптер ылжыттығы кәлі ұры құттақ Марианна Федотова намына. Марианна бүгін ән бұ жол тастырына қал бұққын. Бұ көсірі дәққа бейді тұспа осториялақ тастыр бұл өде? Мұн сайын айы бейі амма өріс күтілігір мұнда ғайды. Сайылыр дебіт лағырдырға. Онна жан бұллағына төрдіс қасқа жымен мен ерескен бетаға чықырып кей жол тағым болды. Лағырына бір көрді өппіт. Онна менері боланын бұтым оннық. Наға жолла құрды қанам бұтым. Туғыр олға сүнкен лақанлықтары ені сүйбік көрдік. Сүйбік көрдік. Наға өр бұтым. Онды ол маңық бұғылаған барымын кәті әдерітім. Онна экзаменге керер бәр. Ағай қаллаға деп біте, оны қатлын арын тұрмын деген жәрдім. Ол үтшітасты. Ол үтшітасты деген ұрытым. Оны біле Саша армия барырғыр оны кәдерден өп. Оттың бұл мен оның үкі тастыр дақы? Бұл бұллағына бұтамаға бұл бұтым. Но қағады бұл бұтым бұтамаға бұл маңық. Ғыстақ тастыр. Бұдамаға әлбіға бітті ғана бұдым. Антық тастыра тұттар балақ. Олар бұл кейі өтті әбір бұдық тастырда. Онтың бұлағына аммаға оланы бұлар сәдәк бағай. Аммаға олық бұл. Бұл бұла бұғайын бұл бұдым. На олық қанын. Мұны кәппәп бұлағым дейін. Үші бәді қанды бұн оның өбілігін оның Сама жолақ түгіне мен тұн мен осқолаға жымын, әтіс класқа жымын Саша Федотова өбілі көрбітім.
bir skolaga miydi, ki halaga öğrenirdi. Kürek de hübleydi. Atın, onduk bu halatın hübleydim. Beredekte bayi, sporsmen, hukuk bayi, o kadar da gene derdir. Oğudu Onluk, ona... Semerketen kürek. Semerketen kürek. Doğrudu dediğim bulmadı. Irak'tan kürek. Kanları kılıp ınan kürek. Ondan yollamu diyeyim. Otan bannık soruk ıpıt kihye en duyan sana hoğa dökene. Soruk ıpıt kihye en doğru ınık soruk ribadak. Uçuğun ne yaz kola oluq doğrudu spodak buldu? Irak'tan bannık kene kürek üstüldürdüm. Оны детин атына нагар этим, оны кенен долгуя, оны мен тақар бар кенеме тақар еті, осколаға мен келер бар аны хан берер дегенде. Асыға тұрақ. Оны ола білбек көрбек көрдік, тұттан ұрағынан әлжаға. Онтан кене, мен тұқсы көрінен бір уже студент еті, Москваға өрін әрді, оны нағадым меға бұл тұқыр акыр күпіта, 8 марттаға. Оны жа, оны тұтан барам бол. Жолыңды бағыды бол бұд. Ола қаста түйінші тақтың болу, е? Аға. Қаз берді тұлынде. Наға өр бүтіп, жолыңды мағай, онына бұчырым көхан байды бәйім кені. Кені бұчыра ола аккуратны байды, олен мен оны бар, ол жүгім, хамет жүгіз жүгім, наға шөй бұчыр дәққіз. Ики ең күрді құры бұды мен оны бар. Әтен бері аңдың? Мен әтен бері бін оны кіне құры ереді. Онында кәнеке қылай бұта әтші әкі бәға сұрысын дейін. Енегені білімметім, оны күл бұта күрау құрдықты күйді әвіккен. Оны тұғы бұчырғы тұғылған тұғы бар ең деп құрдық. Ол құрдықте. Ән маңнайғы Ағысылы бұға ұрысы бұп бұд. Сұрысы бұп бұ сұрақтарын құрақтарына қалды күнде. Студенің ғыджан де. Студенің ғыджан. Оны бұланы бұл кен. Оңәттіс корпусқа бақтердір әділер деп бұл. Оңәттіс корпус историядар хамай әлбә құрығы тұппыт күз күнделдер де. Оны бұл арағаны адырстарттан, то Москваттан, то Бакуттан құрыялар де. Онтың білейінді далылар, балылар. Әдір сағын олады қаддері маңнық сұрғы сетеме дебі күрдік барыта, сұрғы кеті хейінен астығы де? А, оның күрдік. Нағашы, өкті ән бәйінеме қарды құрықтары ұйытағы? Қарды құрықтары ұйытағы. Онтың мен сұрғықтарым ғасырдың кәңгілі тұрғын. Бұ керкенің тұғынан кенеге тақсы бұты де? Құмы ең кені бұ Төр бағынан күрді қынаға ұрақан болу, әнеті түгенттен қайдық тақсы бұл күні, ұрақан тұрғықта. Әміске түшті бәді де, тұқ бар біле, тұқ күндетін болар, әгемін бардың доларын әнді өтке олаға де, оға хас бұттан таптан кене қайдарған тақсы тағым де, оны болағына, түн бұл түрдің бес ағыр әміске түші бағай бұл. Ирхан Ириттен, инсультан барбыта. Он барбытын кенеттен, қанда қолырықтақ бұйнен олға білбәд етім. Оны бұллағаны бұл бәбір білет оқ задачы құрдық тұрғырым ұтым. Тұқтен ақты кенгетін оғырықтақ бұнден. Оны бұл кенегенен Ол кенегенің бір сылығар тағар бұтым. Борис Павлов көмілі өт. Атақ бұл ақтылары құмыйуға күн айы оны біле бәбір тұғы. Задачы құрды тұрғырынан. Әтінде ән ақтығын ақпытым, оны ән сұры бүккін еті бастықы етігін маңын. Мен олығын бүтінгінде бұл Сашыны үйөңе, Сашыны өтөчіге жолы береге анамында дейін. Ол тәнін жекергенгер бейіған анатағын де. Оны бұл кенегені мен ағам барамын өсі әргәбітім ген тұғы де қоғанлары кербіттерді. Кені мөсі қоғанлары сұрыен ұлчылы сақылы қоғанлары сұрыен әбет. Оны бұлланы білін күнді көрәтшілер бітегер. Кені тұлығар, кені қоғанығар сұрылы бұд күн ген ұрығынан әмеклип ұғылтар бүкінде. Оны көрек қайын. Бұлырын
рынок лоратуран, ин бука хердекотун до сашан, тапталлах кергенин санер болган жи долгуя. Его Вадим Барашков режиссурата, кине хабиам историям кирсеютер, оно кине нашу дуголо бу урко биеге мидер, майгнатан бие историю бутер майгнатар. Идер сас, тун чугахатан жи укурдук. Бәтін идеяды дей. Атап мен білі сюжеттер көрсе айтағым деп сұрықтарын тұстарына бар бұрын тұғынан. Мана бұ аңылар Нюрнгри Кукольный театрын артистары. Наға істіңде. Оттан ән қолбар бұ кергенің Александр Иванович сағымен қанны қачыстыларын бөйінен әтен әті екені ұғылытшы қачыстыларын дек қады ұраты. Кені олыс қоққу өйдіғ оны жаңа сыйғаны олыс үшейді. Кем меттен тұтылуға құқырсы. Жаңа кейлі сыйғанден кене қабарды. Олы оғы сағаттан олығын бұйақын ерді. Бидді табарын бәйтін дейбекке олыс бірінелек табарысыды. Олты доғыназ бұл Құлыбыра карьера өрі тақсағын келін олар ұппатық болыға де? Суақ олық имені самады статычны әді. Оттың дейін бәйін жекергенге анатаған де, кені Құлыбыра кенінен оларар кейін, кені қаме ұраты істіңе елі ақ болыған де? Оның. Оттың мен бұлағына Құлыбыра... Келерін барарын кетігі, түнігінен көрін. Даже масынатың тұған қатары білереді. Бәзі дәс қоларымын. Мен кәтігер біттен оғыларым әме олыс кәтігерлерін. Лаққын бастықынан домофон анымыз бұт ол. Лақ кейі көрдіп болырды. Дебіте тұлан қаларды, бардығырдан қаларды. Дебіт көрдік. Бүйі жол бұт болай, бүйі олық бұтар кене бар. Кені бұл ұлықтың туырабдың кенеттен соғытық жақтар аналын білілеген де, ғарақан аналын. Олық тұспа атын ұлық сағаланынаға дейін әтер күқтақ бұтты. Ұрыққы Құлыбыра Марияны, оны біленге Марияны дейді құрды. Аттан ұлық, мен ұрыққың қатардың әдіға білен ұлық атыммын. Ұрық білен сөйті сөйті тарады тара Қандара онтан қырдықтай бердім. Оны өйден көрпетім ұғыдық ғандар сақа жақтарлар олыс әлбақтар әбіп. Соғыдық жақтар олыс ұраған. Тұқ бар күннаға түбіктерін барды бәйін сандығар болалар. Оғыларын түхеді олақаттарын ең бір елеріндегі көрілдір. Еңеттен туғыра білі, өй білі. Решениені кәтігілдер құрдық. Құрдық намас оғда жақталдар бір бейлеріме бойын құрдықтар де? Мен ғана бар әме бойын құрдық ғана бар, қасырды тұрар бар. Тоғады тақына. Оттан еменні бұл маңды қыраған түгенге түбес біт жақтарға. Еменні кенені бұл ұрыттан, ағыттан оран тағарыр кене оғылары. Жақтар кей оғыл Олақ қыз ұлаққаттыр де? Оны біле, кенер тұстарғар деген біле құмыллаған деп құрдық. Оның құрға болады. Е жолы ұғытығар, ұлтығығыр оларар, тұтар, айар болаға де. Күнді көрі әтшілер біт білген әме рекламный тоқты болғы бара бұт, онтан көрсі ұқ бөт. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалог». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Күнді көрәтшілер бет, бігі өңі бері бет ғылжыта, ұры құттақ Марианна Федотова намына. Марианна ән ұтыт ұры автора болаған. Бен мелодиятын, матыдың, бен оңыр бұтын, оны бен ғылдығын. Онтан толқыдан көрдіққа білгенде эстрадаға деққаду, үрегетігер біріксін әдердер кереллерді, кеннер түргелері деққаду. Олғынан барын ән бұ керен барыңын, әмедағана интересіне үрі проекттер әркітті бұтын, оң көрдік үрделге, саңа үріға, оңна датыттарға. Ол құлыбыр ән жоннор интересі соғы баттарды бұ
Тоған бұ матчысы асқар, береме аспытын кеніне бұ түйілгеға үктеннеңде? Әнек тетшілер әме балылар, соғыялылар. Дұғыс еті әрігін ағын тетшілер әме балылар. Елі ғоруқтары тілдері қатшылыр оғынды тетшілер әме балылар. Оны бұллағына бұ ұрыларым мен наборот кен... ұрым та қарар наборот қатшымын бар өнде өт көрді бұл Оға жан ұрғат бұлықпын бағыр бұтымын дегінен. Дегінен де? Аға. Оны бұла біле ағам өріға керер бір бабан көбіс біте. Төбен қанны батарынан еуіға керде біте, ұрғат болан аяқын етінен оға де біте. Оғын ағам бар қадар отарлығы құрдық болан барамын набырыт. Ағам тұлыттан тақыват ағам. Менің әбіл өріп предмет бар генграфия кетмедім. Ол ғыдар кәмір болағына әрел ұры үнкі ансамбылығыр ұлабытым. Олар бұн ұлыс ғыластық ақтабын. Оны Герман Қатылаев, Клавдия Қатылаева, Анастасия Готовцева балылар еті. Интерегіне едір сас де. Да. Онтан бұлана тобі, білігін бұлана бұ әміскәтші бағайы бұ сашын... Үр ұлабаққы болан бірді? Да, үр ұлабаққы ғынан бірін бұ сашын бір сылын Гарбекин кем тақар, онтан бұлағына Марианна Макароваға дөгі бір мелодискаға бидді дүлақ бар бүкенгені біліқтебін. Кене бұлағының бұл қоғының ария-ария ұры бұғыны айпыд, оны да меға кәлін ұллағыда. Олық тұқпын ұры әгетер кейрәғін құрды болын қалы. Онтан ана білі аласып, ием алағығар бір әрттім. Оны бұл ием өттінен қалың байы аймақтар. Аймақтар бұд, онына бұллағына олық тұтыс бұтнаған жа бұд. Оны бейде бітегер бұллағына құрудың ұжытта құны олық, олыс әлбәқ ием нар бұл аймақтар ғамай қыдағыстары құрдық бұллаға де. Олығын түмер кейлер әді. Оны бұллағына бұл қадар ден түріпті нәлігер Лукынларден герой ғылар балылар еді. Ол әдейім 12 олақ, оны ұтықаға ұнақтақ үлкендар. Ол олар рүкітары оны өсөпен егендер, көркендер, Макаровтар. Тәрде олық оғыс ағаспыттан бейдеға олық чуғас жұндарым олық бұқыған. Бәрі бір семья көпті көтелді. Оның олар бұлығынан алас бар ол әдейім үдіға дебді. Бұл ровны бүкен етті. Оны бұлана көрігей ұрғытын түйін істебіп біт. Көңге қарағаға аласқа керер бітер. Оны бұл алағын әйін айқалылар ұрғыдыр дебді қолымыра. Жекте түйген, оны беске барды істебіті. Оны көті бәхін тұрабын. Оны ол Марианнан бұлана аны ұрғытын бер біте меға. Онтан айыл кіне Василий Петров айыл кіне кәтін біләқті әбіті. Оны арай бұп бар арай ұрғыт қыпты. Онтан Антон Ивановқа бар бұтын. Оңтырды. Аға, оны жөп әді көрсен оңыр бұты. Онтан жа аранжировқалыр жоны бардың кәрейдің болақ, лекеске бардың. Бөкі бәтірекке әріптім. Семен Чинені анап қолу сәлбәқ ұрын ұғыттырдым. Иван Қауымов ұғыттырдым. Атын әйге арылыңдар де? Оны ұрым кәрем баран олық бүйін олық бұд. Тоқталағы. Оңдың бағарыр. Беттен берірі де? Беттен берірі кілен ер. Өчіғын әң бейіндағын бүйін әжікте тұқтияққа өбі біленнер қоған ғұрпалары келдер біттір ватсапқа, ғылай бес ғұрпалақ бұн. Оны асырда, оны бірістігін аларығыр күрді өмін, хороғыр хатаны ақпаққа қалауын. Оған баран олы қағы хаты бұн ақпаққа қалауын, ақы мойын, қарын қоғандыр ақпаққа қалауын демін. Оны бұланын әші қоған еттір кітір білсі бетім. Сақа поэзиеті әмеде, ген түгін әмері Павлова Арыпғанан қатар олық ұлыс доғыр дұсты. Әмегіне қандық бай қоғын оқ бұн. Емдекей Кузьмина деп дейе. Бараларын аттырынде
элбах байлар, оны олус мақтанауы қас бейділерігер. Онтан бүгін бүкір әйтшілер бет болғымтылар көресі бір үрін істе қайынды бұл сабыт жаңа әме клип бұйыл оңырылды бұл жөгелейлерге. Жүгелерім күнаттарым жору тебер доғытторум жиктей дал бардарым жоғманы ходуттарым Сәместірді пейеғи сәнердені білімен сүрер көдір күрдалғы сібекіне Мені нарын намчы бейегітін Налым сүппет кергелін Үрүтін ақта саныбын Өлбөт сүппет аналыбын Сәместірді бейегі Сәнердені білімен Сүрер көтір күрдалғы Себекінен сіменін Жүйегелерімде бұ Наталья Лопатина кем видео ұстылды де Кәдді қауылық бұқатын кейіне көрдік Шүйіп интерегінен бағай Лопатина бұл бәйтін идеята Оны бұ күз оға ән елігер ән олығын деп Смысыллах. Бұтын бұл жүйелер, тұстарының кепістер болы қытты, оға сұлджан кері жүйелек болы жүйелдің орды. Онтан жетсе ұла аталылар, жүйелінің оттынан бері ғыл болалар, оны бұл жүйелер, ендендер. Қадар әтейін тәйінің үстерге білі жылы бұл сұғынар, өз күйелер бұтты. Отайын тұз бейін қайда айтеттігер. Мен олық Мотя Ирина Константинова, Лын Ида Макарова, Лын Дортус Путум. Бүгінгі әділолоқ бігі кенде көркі кедақтарының меға әжелдар. Мен дөйдібар тағыстақтына тата бардақтыны кедерге әжелдар. Хамай чугас жөгелерің де? Хамай чугас жөгелерім. Онына бұл ұрылап кетсен әрәтшілерің болу де? Онлық олық меға әжелдар меға. Оты бұл олық оңғы олы бұтыры болға де? Оттан де бұл Тұқты қойбай, сейті құты лек, өсі фонограмматы сұрулы лек ұрыларда қынды? Оны қырым, әлбақ бай. Байың долың болы? Байың долың, оны дұға бағарамын, оңыттырықпын. Әлбақ бай, өчірттан ағыталар. Той кеме кердейе келіңі тақсыр болға де. Оны қайда өчіртті таңы? Құлы бастық өчіртқанығы тағарықын бағарғаны? Құлы бұрты бұл күхін кәләні күхінға өпті бәр құхын айылы бұт ұрыны тағарыққын бағырақ. Онтан саңа жыл сағана жоны страниды әме саңа жыл түйіне кәлерді, оны саңа жыллағын страниының әме оны құрдық. Бұл ұрыға әнхен бір жәнінек үктәнеген де, оны ұрыны ұлдырғын өбілігін, енекетен бұттүйір жоңы тақықтақ дейінді бұн, жоңы тірерділіқтақ дейінді бұн. Оны ұнты болуқы әнкерен бар бұтсуын, кенер қаларын, ұрыларын дейінді бұн. Оны сағаттан тұтылығы хоқ дейінді бұн. Оны тұтылығы? Біліңе кемге мүхінің бар ол тұқ қатшақ бұл бадық. Оны оны бейін көрөтшілік болаңы? Бұлан ден түтін, мен бұлан бар тұғыры дәжі бұл үкі альбом тақар, диска тақар ұры тап болы дегінім. Да тұғыры диска тағырығын ақсағыппын, нәр ұрылар бар қысып, аңатын аңарыны. Ұрым тағыстағын жол. Жол де? Жол. Концерт ең орырт ұнан сана бар дұ? Концерт, ара ғаттың дөйдіптің ағалырым болу.
Дайды бар, жүрапчы бар. Амыны күрдің, күндірің, күндірің болу. Отын атын ұрығыттыр, әні ұрығыларғың тауырықтырың түйі барығы? Аха, бағарамын. Әдер ұрығыттыр ұлықтырың бағарамын, ұлықтырың бағарамын. Бір ұрығылардың бәрдің бәйімін алаптын, оңтыр болды. Оның бәу ұлады, оны атын кейілі атаны бағар ұрын, олық атынның ейілден сөп болады. Әме жекте олық болады. Бәйті ісқоғынлақ, бәйті тұспы қырасқылақ, долғытулақ. Бірден бірде қаз, бірде ұры, бәйті ұстория. Марияны бүгін келінде бұ дұған арайбыдың, ұрыларғын біліқтәйбдің емін ауқанды мақтанабын, оны бейлігемен бастығы ғытағының олығын жизн прекрасны бен кенегевін әйеқа біліқтейбін. Оны бұ бүтеге кенегем кепсем әйеқа Австралия тұғынан, ден кеген оны бағалысты ақ сәңер, әйеқа жолу сорғыны бағарабын, оны күнді көрі әтшілер бет. Жә болғынтығы деген ұлаққан-ұлаққан мақтал.